ovbi ọha. Ah. Wẹ woman like, woman time, I will not know. Hey! Hello. Hey, Via. Hey, Via. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one video wey I see for Mommy Yore platform just now. The thing shockalize me, no be small. E shockalize me o. Say a man say e woman kpekus too big. Because of that one, e no dey wan jogodo the woman again. The woman dey cry as I dey talk to una so. She don even call Mommy Yore dey cry, no be small thing o. Hey? Because say the woman don born two children. E say e kpekus too big. Na be say, wetin me come dey reason be say, if you say the woman kpekus too big, na be say your own John Thomas too small. Maybe your own John Thomas too small. Because if your John Thomas no small, wetin go make you dey say your wife kpekus too big? Because your John Thomas, e dey very, very small. Ehe, make una listen. Na the woman. As a woman. Mommy Yore say if na him, na kind man tell that kind thing, him go just leave the man kpatakpata. How you go leave your woman because say e kpekus big? Hey, hey. Nothing wey Musa no go see for ghetto. Ebomi, ebe no ya yi mi ano. Ebe no ya. Mu da we come sort it. Ebe no ya wu me no. Because me no time no ma. Or change your time there. I think I could beg ebe no ya go abandon. Or we ya we say call. We call my we are line. Emi no do ta no tell me no. Then na tell ye ya. Mommy Yore say the woman for leave the man. Say the woman for leave the man. If for not dey there again, the woman say no be fault. So na the way wey e take dey beg him. And now, e no dey wan sleep with am again. Say e kpekus too big. Ah, na wow. But no, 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 no. We made a mistake. Epa we made a mistake. When epa wa ene we egbakara we ni egbo ni egwalo. E size o yin. O we Mommy Jore mo ko we me. We le ta mi me we Mommy Jore. When epa ya ta we eni we gbe. Ye ni iri kun. Mommy Jore do mo pia me mo pia. E u no pia no ga tie ye mu we. O le ma pa le je mi, o ma ya le je mi. Ewe we eni le le gbo ma we yan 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 ge oyin no ra gbon no re eni oyin na de ni yan po lejo. O te no na je mi ri o. E say na the man, when the man wan jogodo with her, the man come go carry cream. All the cream wey dey this world, e put am for the woman kpekus. After e don put am finish, the woman kpekus come big. Na the man come dey complain. And e be like say na Mommy Yore even hook them up o. Hey! Nothing wey person no go see for this social media o. Nothing wey Musa no go see for gate. Bẹ́ẹ̀ no ta na wu na jilo ijo, je ni na jilo jo ni. Ya jile je jo wetin E come carry all those gel. Una know all those gel wey dey, if kpekus too tight, some men go come dey put am for kpekus. The man come go pack all the gel put for the kpekus now. Wetin you be expect? This man na learn abi wetin na? This man dey okay, my people. Na you go carry gel go pack for woman kpekus. Na you come still dey complain say the kpekus too big. Nothing wey person no go see, sha. Hey, hey. Ah, no, I did not hear John. I pa, I know when I made the mistake. I oh yeah, two ya one jo. We are watching the jo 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 jo. Wetin jo? Ọlọ́wọ́ pọ̀ lọ́yẹ̀ nà bú. Mommy Yore, I like this guy gist. He say he come pack the oil. All those oil, after he don put am now, na when he come put the John Thomas, the thing just enter fine. Wetin you come expect before this man? The thing you come open. Maybe the woman fault now. Maybe this, maybe the woman kpekus your big just like that. And you go pack oil put now. Use the kpekus big, you still go pack oil pack join am. This man, he own no pass Joromi or he brain, as in, yes, he correct. Eh? Vbene I je vbe gele te mi a leru ne ma na. A na gele miẹn wẹ, vbene I ka vbe tama mwẹ wẹ, mẹ ne wẹ wẹ, mẹ no be so talk, no, that is, na me suppose to dey cry say, e thing very, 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 very slow. Na me suppose to be crying. The woman don talk am. He say na she suppose to dey complain say e thing very, very small. I talk am, the man just almost small. He come still go carry all your pack for the kpekus. Na the thing come just swallow. The woman kpekus come swallow the John Thomas. Now no wonder why the thing no come rise again. Hey, ja, this man, your cassava dey small like a small pencil. You still dey complain say person kpekus too big. I fit talk am just now for the beginning now. Hey, more na listen. This one, e dey very, very interesting. Oh, Eh, party dey small. Hey, Salobua. Hey. Eh, oh, epa, oh, you twen wa wa re jo. O bia me mi ne kere, you twen ya re jo. No kwa aka boji le ji na ya bolo. The woman dey say, "Chai." Ote no na je video, ote no na je video because me ne o ha na amu me because me wa mo he kia kasabo. E ka no digba me ma like eh. You understand? No very man don twen no na wa. He say the woman say did dey fear John Thomas well well. If John Thomas too big, he no dey like am. So na him make he come even be say okay, make he still follow the man. But the man oh small well well, piccolo, he small. Eh? Na him come still dey complain. No wonder why the woman dey say chai, chai. Ah. Olo yi jo ne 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 na gbado na gbado na wa vandalize na wa ya. Ote no na je video. Eh? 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 Hey. This man, when we not say where now like eh, when we not say where now that high, me like on no time. You understand? On your power no. For behavior is arrogant. Oh. This one is arrogant. I go and you know, or one of wire beating eh, what it means I am ko. Eh? Ewe mutia oti ene. Ewe mutia we ki egwa. Ewe mutia e pare la ni ne. Me you hold on. Me you hold on. We hold on. Eni ya fe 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 ge. Hello, epa. Hey, mommy. Eh, ube ne no ta baba epa we made the mistake. Na the man wan talk so, the epa na wan talk so. Ye nu ya lo ni kere abi ejo eto ye no ga sen. Mommy, mommy, wa to be ye no ke, we da me ime ye. Ege na ogo go bo onu ye. Eh. Ege na ogo ogo o bo onu ye. Now, ya ko kale okado kade. Okay. Iye. Madam yo. Now, Go on, madam yo. Vi bue 16. Eh. Iye. Eh. Ege na ono ya do yi oyi na gbe ye we. Owe ma we kia 2.5 years. Owe te gbe wa tight, owe e mo mi jore we ta wa gbo ijo. Fine. Iye to bi o ji lo iju to we. Iye, we we ta ma we je na e kworo. E kworo so ti ma. So, even This my mouth not good oh. His mouth not just good at all. He said the woman kpekus be like ekworo, like potopoto. This man, eh, you are a really mugre man. No, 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 no. How you go describe woman kpekus like that now? Which kind thing be that one? The man not just a bit talk at all. Say the woman kpekus na ekworo. Which kind talk be that one? Thank you, my darling people. That man no fit continue he talk because he talk dey irritate person. Thank you. Bye. Anything wanna think about this video, wanna leave una comment for the comment section. Bye.